morning. Oh, here is Mrs. Venuta. Mrs. Venuta. And congratulations. Oof! Wow! What are the last os últimos 4 dias? Oh, já? Uh-huh. Oh, yeah. 1 second, que so she's coming to help us with the girls. I'm glad. Oh, thank you. A Solange não dormiu nada. Oh, não... lo so. For me, é bene anche di notte. Di notte se c'hai bisogno, io vengo anche di notte. Oh, ok. Ok? Também. Perché sarà molto difficile. Sì, molto difficile. Molto difficile. Sì. Tu non dormi, Solange non dorme. Donna Lunita fala... speaks Italian, so we're at home. So, aqui está, este é Carla? Não, esta é Carla. A Carla que deu muito problema a noite toda. Toda a noite. Não, primo mês é assim. Ah. E poi piano. Sim. Depende. Que bom. Ok. É que estou gravando porque temos uma série de vídeos no YouTube. Desde fizemos toda a documentação de todo o acontecimento desde o hospital. Sí, te ajuda. Tudo no YouTube. Tem muitas pessoas seguindo. Ajá, okay. Todos os vídeos. Yes. Está muito interessante. Yeah. Porque assim se prende experiência. Sim. Se no, un po', perché è difficile, ogni bambino è differente di un altro, è differente di un altro. Per un bambino this is good, una forma, per un altro no, sì. E mamma devi decidere. Sì. Solange sarà molto difficile, però. Yeah, she's saying that it's different between boys and girls, and she understands that. Ok, questa è per Solange. Oh, Solange! Se no... Let's find Solange. Oh! Okay. Aqui, esse por aqui. Solange está aqui. Miss Lenuta is here. Solange. Oi! God bless you, la tua família. Bom. Obrigada. God bless you, Zoe. God bless you, Carla. God bless you, Carlos. Thank you. Tutta la famiglia. Grazie. Wow, che bonito, che linda, bellissima. Bellissima. This way. Okay. Então, estamos computando todos os acontecimentos por vídeo, tudo desde o hospital, tendo uma série. Eu vou mandar todos os links para você ver todos os vídeos. Tem muitos. Uma coisa de gênero. Solange. Where do you have any vase? Na garagem. I'm gonna find something vase. Can you get one for me? Vase. Let me see. There's nothing in the kitchen. Temos na garagem. Senão, posso prender. Oh, um momento. Posso prendere anche una di questa, Carlos. Un bicchiere di questo, no? Sì, algo così, un momento. Io prendo questo. Este qui, este per in quanto. We're gonna improvise on this. Cool. Ci penso io. Un momento. Ok. E sei che un po' difficile, però calma. Sì, sarà lui. Mas que noite? Noite muito difícil. Não.
vedrai. Piano poi, un po' di pazienza con me. Sì. E poi ci penso io a ogni cosa. Ok, grazie. Ok, she's very optimistic. So. I know it was a hard night. I mean, I can only imagine. I slept a little bit, but I could hear Carla just in and out, in and out, in and out. And I open a formula on the counter, but she's not going for it. Zoe's not. She's not into it. She's sleeping like a rock. Doesn't want to be disturbed. It's just funny when they sleep. They don't wake up if they want to. They don't want to. They don't care. They don't care. They don't care. They're not going to wake up for you. But when they wake up, you better jump, chop, chop, you know? Yeah. Está uma bagunça aqui. Me excuse, uma... Não, não problema, já pensei. Eu. Mas... Olha, esta pessoa, Lange. Congratulations. Sim, olha aqui. Take a look at this little bracelet. Yeah. Mine and Solange. Uh-huh. For the girls. Le devo imparare. Solange. Não Solange. Zoe e Carlos. Qual é? Ok. Ok, ok. Sarà un po' difficile, però se metti su Google Translator, sì. Rumeno in portoghese o rumeno in English. Sì, capire... ma l'italiano sta molto parecido. Yeah? Ah, sì, l'italiano sta facile. Ok. Molto facile. E questa è un po' difficile, perché io mi vergogno quando... No, sono lingue latine. Sì, yeah. O latim é a mesma raiz de todas as... Porque eu ouvi o português, não ho mai sentido, não ho mai falado português, mas ho visto que é fácil. Sim, sim. Ok, good. Ecco questo. So, we met Miss Lenuta, because our parents are in Brazil, and we're here like on our own with the twins, and so we're bringing her to help us, because mom is in Brazil, Solange's family is in Brazil, and... C'è un amico che stai parlando? No, sto facendo un video per YouTube. Sì, è pubblico. Oh, yeah. È un video. Così mi fai reclamo. Sì, stai famosa, tu starai famosa perché. Oh, presa sì, è una serie di video no YouTube che la famiglia in Brasile sta accompagnando. Io pongo no YouTube. Sim, lo so. Todos acessam do Brasil e o que acontece agora é que as enfermeiras do hospital também estão vendo os vídeos. Oh, capito, bene, good job, Sim. Good job, good. Então. Allora. Então tá, então vamos, eu vou deixar você trabalhar.